Hagan bien a quienes los odian. ¿En serio? Bendigan a quienes los maldicen. Y oren por quienes los insultan. El famoso caminito del campo de las papas. A cualquiera que te pida algo, dáselo. Bueno, Y al hoy, que te quite lo que es tuyo, sábado 2 de no agosto, pidas que te lo devuelva. No juzguen a otros y Dios no los juzgará. Pavón. No condenen y Dios no los condenará. Perdonen y Dios los perdonará. ¡Guíanos, Señor!